Bisa mantu ada makna gede. Oh, Lautan hanya kolam susu, kehadiran jalan cukup menghidupimu. Tiada badai, tiada topan kau temui di kendalu dan menghampiri dirimu. Assalamualaikum guys, welcome back to my channelnya Hobi Mancing Keributan Baku Hantam Sang Ikan. Guys, kita akan pergi mancing guys, namun kayaknya cuacanya buruk. Lihat guys, tapi kita sudah terlanjur ada di tengah guys. Semoga tidak terjadi apa-apa, semoga kita selamat dan semoga juga babon-babon guys. Selamat kita guys. Guys, hasilnya menjerit karena ombak dan anginnya lebih besar guys, jadi nggak kedengeran. Alhamdulillah.
Sabi-samaan ko, namak na gede. Oh, alhamdulillah. Long, guys. Memories fade away, wither out, but I can't ignore the ache, lying deep underground. You must have lost your way. Look around, all we can do.